Sobra kadamo na sa akon mga nababatian, durudilain na istorya, masakit kon magyakan. Pakiana kon ano gud ba sini nahinungdan, pamati san maupay para mo mabaruan an ngatanan. Kay diri la gud ini basta-basta, matapod ka pa ba sa ira hasta sa kahasta. Ayaw tanan ipusta kon diri ka sigurado, pagpinsar san maupay, ayaw san kaapurado kay kadamo na mga mata nakapalibot sa imo. Diri mo ba nahalata o di ba kadelikado? Ayaw gud anay pagtapod sa ira kay diri mo pa aram ira motibo. Maupay sa una, asya gud iton pag may kailangan sa imo. Yakan nira nga nagbag-o, nadao kuno kaysa sadto. Diri la nira aram, gipipili ko na an mga tawo nga angay na matapuran. Kuri makipagplastikan, sanglit an mga nag-agi sadto, ako na pinakalimtan. Sanglit hinay-hinay na la sa pagpili san mga tawo nga mga tunay ngan imo matatapuran para pag-abot sa takna pag ikaw ginkurian, may-ada makikidamay ngan imo madadaraunan. Sanglit unta diri maglain buot nagpapasabot, ayaw la sa akon kalangot kay pagbasura diri mo ginpipilak, mas lalo la magdadamo magtuturo tarambak. Aram mo na kon ano an akon karuyag sidngon. An mga tawo nga mga tunay makuri bilngon, sanglit diri gud rumamay an magin tawo ka la. An pakisama pagkabuotan dapat may-ada kasana. Pero may-ada gud mga tawo puro la kahambugan, waray sulod an mga ulo kay puro kabulokan. Akon mga kaidaran, adto sira nabayaan, kay wara kasi sumabay sa ira mga kaparehoan. Damo na akon mga nakita nga mga tawo nga napakita la pag may-ada nakikita, pag wara di mo makita. Sanglit hinay-hinay kay hihinay-hinayon ka, pag sira likay-likay ay kay likay-likayan ka. Urawhan na la kon di ka umabat, para gud dinhi sa mga beef na akon surat. Gin-abuso kay buotan sanglit nag-abusado. Pasensya na kon sangkay niyo tigdaan na la magbag-o kay kamo man an rason sanglit ini akon baton. Tama na an plastikan kay diri na ak naayon. Bag-ohon kalugaringon, tanan kit magpadayon, tanggalon ta an kaira sa igkasi naton.